Koj niam, tej teb na, tau mus pab mam no, yam laj ua tas lawm. Yog hnub twg tas koj niam. Zoo nkawd ua tiag ces tas xwb. Tshav kub dhau koj niam, nkaus tshav thiab. Nkaus mas. Kub dhau ua tsis tau lawm, nkaus tshav thiab. Ntuj los kub tsawv li. Tshav kub heev, sab liag mas ua. Koj niam, ua teb hnub no puas sab koj na? Sab mos, ne puas sab na thaub? Koj niam, kuv ces tsis sab tiag, twb muaj koj nrog kuv teb ces tsis hnov sab tiag koj niam tiag. Tab sis tsuas tshav kub me ntsis thiab tsis tshua xav kom koj sab thiab koj los nkaum tshav xwb. Yog, thaub, ces koj yuav hais lus mos rau kuv na, ib sij txog tam no tsis hnov koj hais lo lus mos rau kuv li sav. Koj lam ntxias kom kuv mus ua teb xwb yog. Koj niam, hais tsis li ko na. Thaum ntawd thiab thaum no sib txawv na. Koj niam, tuaj teb no ces tsis tau hais lus mos li no, hais lus qab zib na thiaj li xav teb mas. Es yuav ua kua txob thiab qhov muag xwb yuav cas na koj niam. Koj niam na, koj nrog kuv wb rau rau siab ua zog, rau rau siab khwv, kom hnub wb muaj nyiaj ntau ntau na koj niam na. Ces kuv yuav kiag lawv sab roob sab tim no na, ces kuv ntiav kiag lawv tuaj muab nrau kiag ua ib lub tshav nyob hoom na koj niam. Ces wb yuav kiag ib co nyob hoom na, coj los tso rau hauv ces wb ntiav neeg tsav ces wb ces nyob suav nyiaj tiag koj niam. Yog, cas hais xu siab tag npaum koj li tej aiv no na. Koj niam, hais tsis li mog thiab tsis tas li ntawd na. Hnub wb muaj nyiaj na, wb yuav kiag lawv thaj ntoo yas pem lub roob sab pem no na, ces wb muab nrau kiag na koj niam na, ces wb xov kiag laj kab ces wb yuav kiag 10 tus tsov ntxhuav na koj niam na, ces wb yuav kiag 10 tus ntxhw, ib yam tsiaj ib yam 10 tus koj niam, ces wb coj los tso rau hauv ces koj niam, tib neeg tuaj saib ces wb zaum sau nyiaj li nram xum xav hab tiag koj niam tiag ces wb ces pw noj pw haus xwb os koj niam. Kuv nrog kuv rau siab ua zog na koj niam na. Thaub, thaub, koj tshav nyob hoom thiab koj niag tshav koj yuav rau tej tsov tej ub tsiaj no na. Koj niag nab tim tsev koj twb ua tsis tau koj niam mus ua tau tej ntawd na. Xu siab dhau. Yog mas, koj niam, kuv tsuas lam hais kom wb muaj siab me ntsis xwb, muaj siab khwv me ntsis xwb koj niam. Pais ua teb koj niam, zaum ntev thiab pais. Rau siab ua zog tsam ib sim tsuav ntawd ua tsis tas. Ua so so tej teb tsis qig. Kuv suab no los rig peb luaj thiab. Peb fab li fab xwb. Rau siab ua kom tas daim no, ces wb mus nrhiav kawg lwm daim ua. Wb mus nrhiav kawg lwm daim ua tas na, ces wb rov qab mus nrhiav kiag daim tshiab thiab, ces wb nrhiav kom tau ntau daim ces npaj no wb los ua kom wb tau nyiaj na koj niam na, ces kuv yuav coj koj wb mus ua si nram Vias Cas na, thiab wb muab qhov nyiaj ntawd mus yuav kiag lub tsheb cav mus tau na, ces wb muab ib qho coj los ua kiag hoob nab kom tiav na koj niam na, ces wb pais ua si nram Vias Cas na, ces kuv mam li coj koj mus ncig lawv lub Kham Khoom thiab Ab Nub Xas Vab Lis thiab tej nyuag Aiv Tes no na koj niam na. Qhov twg koj xav mus wb mus ncig kom thoob na, ces wb mam los tsev na koj niam na. Rau siab khwv ua zog, wb lub neej wb ua zog xwb lauj, ua zog tsis ntev wb muaj nyiaj. Yog koj txiv, koj niam hais koj coj kuv mus si Kham Khoom, mus nram Vij, tim no koj thiaj tom tsev plab to tej nyiaj mus kho koj coj kuv mus si mus koj. Hais tsis li ko koj niam, kuv lub luag thij tom tsev kuv tsis tau xav kho xwb koj niam. Wb rau rau siab khwv nyiaj na, Ces kuv coj koj mus ncig tej ntawd na koj niam na. Rau siab os, wb ces ua zog no ces tsis ntev wb nplua nuj os koj niam. Muaj koj niam ho. Tsis li ntawd luag tej cas pais ua zog, tej nyuag phu npiab tej nyuag no, yog tias ua zog tsis muaj nyiaj ces neeg tsis ua zog li koj niam. Hab tsis koj, kuv hais koj, hnub twg na yog wb muaj nyiaj na, kuv twb tsis yog hais tias yuav yuav tsheb cav ub no thiab ua tej nyuag tshav nyob hoom tej ntawd koj niam. Kuv tseem yuav ua wb lub tsev kom ci nplas kom lawv tuaj pom no lawv mas ntsia tsis tau li os koj niam. Kuv koj kiag ob lub aj rau hauv vaj loog na koj niam na, tau wb da dej wb li cov hauv nam, kuv sib xeem ua luam dej tej ntawd. Wb yuav tsum ua kom haib ho koj niam ho, rau siab khwv, rau siab ua zog wb lub neej no koj niam, thaub nkees nkees no, rau siab. Yog koj txiv, koj mus sim mus ntev dhau os, koj mas tsis yog laus zus ntse zus, laus zus ruam zus ruam zus xwb os. Koj niam la, hais tsi koj, cas koj tsis tuaj kuv tog li? Hnub no ces tsis nrog koj ua teb a. Ua teb tiag mas peb a. Thaub cai laj ua teb tas na, koj mam ua. Tso tom thaub laus ntawd, cas luag tej hais ntawd xwb cas tam sim khiav ne. Twb tias yuav muaj nyiaj yuav muaj nyiaj no tsis ua teb tam sim khiav ntshe yuav muaj nyiaj li os. Tej poj niam no tsis tuaj yus tog lawm, es yus hais kom rau siab khwv kom muaj nyiaj xwb, tsis tuaj yus tog li no, yog yus tau ua nom thiab yuav cas? Yog yus tau kiag ib tug cob mees ib tug nom loj ntshe niaj hnub tshum niaj hnub tham lais yus kom yus poob nom xwb os. Tsis tuaj yus tog li. Zoo no ces ntshe tsis muaj hnub muaj nyiaj li. Tsis yog noj ua teb mus tsev xwb, yus mus pw xwb. Niag tsam thaub laus ntawd, tseem tiag tiag li ho ces yeej tsis ua teb li ne. Ces ib leeg ua xwb na. Mus tsev ces kuv tub laj ua na ho, yim ua yim laus na nws. Khiav mus tsev nws hluas ua yim laus, ua khiav mus.